أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti aprann, nou ti dir ki lager Banu Mustalik, ena trwa gran evennman ki traverse ladan. Nou finn explik le trwa evennman semenn avan ek nou finn termine semenn dernie. Donk, nou dir premie evennman, se ki ena lager la limem, apre sa, maryaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Juwayriya radiyallahu anha binti Harith. Apre sa, nou ena bann mounafik ki zot finn rod anflam sa lager ant, zot finn rod relev seki nou apel bann mantalite tribal ki ti ena dan lepok jahiliya ant Aws avek Khazraj. Zot finn anvi ki va dir tir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam depi dan Madina. Nou finn explik evennman la. Nou ti dir ki soura Munafiqun finn desann apropo sa evennman la. Apre sa, nou ti dir ki trwaziem, seki nou ti explike semenn dernie, se ki bann la zot ti met enn tas lor Aisha radiyallahu anha. Mintnan, nou ti explike kouma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala finn inosant li, kot Aisha, kouma li finn dir, li finn dir, radiyallahu anha, li dir, zame mo ti panse ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann, pou desann revelasion konsernan mo inosans dan Koran ki pou lir ziska qiyama. Donk, li ti panse ki petet nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, petet li pou fer enn rev ki Allah ta'ala li pou inform li atraver sa rev la ki Aisha radiyallahu anha, li inosan. Mintnan, kiksoz ki extra inportan aster, ki bann leson ki nou tire konsernan sa evennman. Donk, premie kiksoz, se ki met akizasion lor enn dimoun an zeneral, li enn zafer ki bien grav dan din. Mintnan, imazine aster sa, se mer de krwayan sa, Aisha, Ummahatul Mu'minin. Mintnan, la, li bon nou konprann zafer. Savedir, sosiete Madina, bann dimoun dan Madina, zot diviz an kat group. Bann dimoun dan Madina, sa sosiete la, zot finn diviz an kat group apropo sa tas ki zot finn met lor Aisha. Donk, premie group, se ki zot finn remain neutral. Savedir, zot pa finn pran par personn. Donk, li bon la nou konprann, li bon nou konprann nou zafer. Si nou ena enn rimer ki pe fane, e nou pa kone si pa li vre, si pa li fos, e sa rimer la, li vinn seki nou apel talk of the town, kot tou dimoun, an zeneral, boukou dimoun, zot pe koz sa. Donk, zot ki zot finn fer zot, donk, ena enn premie group dimoun ki zot pa finn rant ladan. Kan nou pe dir li pa finn rant ladan, se ki zot pa finn fann rimer la, zot. Mem pa zot inn dir, savedir, e to kone, be nou tann dir tel zafer. Parfwa sa, si li kapav vinn enn pese, li bon nou konpran sa, ena mem bann hadith enn tipe dan sa lang la. Donk, enn, zot finn remain neutral. Deziem, zot pa'nn kolport okenn parol. Ki zot finn fer, se zis konsernan bann parol konsernan dibien konsernan bann sahaba ki involve ladan, zot koz zis dibien konsernan bann sahaba kouma Aisha, kouma Mistah, premie. Deziem, se enn bann lot parti sahaba ki zot pa'nn krwar dan rimer la, zot. Zot, savedir zot konn Aisha radiyallahu anha, zot konn kouma li ete, ki kalite sas li ete, zot konn lot sahaba la osi, zot kone, donk zot pa finn koz nanye ladan. Donk, parmi ladan, nou pou gagn, par exanp, Abu Ayyub al-Ansari. Donk, Abu Ayyub al-Ansari, so madam pe dir li koumsa, kan so madam ti pe dir li koumsa, to pe tande ki madam pe dir, li ti ankoler. E li dir, nou pa konn nanye konsernan bann la, exsepte ki ena dibien dan zot. Donk, savedir, li pa finn mem les so madam, kouma nou dir, koz sa rimer la. E zot, zot ti ena konviksion ki Aisha radiyallahu anha, li inosan. Savedir, zot ferm zot labous net e zot ena bon panse. Donk, premie la, li ti neutral, me sa, li pa ti ena ni bon panse, ni move panse. Me ena enn lot group ankor ki zot, zot ti neutral ankor, me selman zot, Ni zot ti krwar, ni zot pa ti krwar, me sa zot ti pe koze, zot ti pe koz lemal. Ebe, enn dimoun dir, "Abe, kapav li finn fer vre." Donk sa kiksoz la, li move sa. Apre, dernie parti, sa pli pir dan katriem parti la, se bann mounafik. Savedir kouma Abdullah ibn Ubay ek bann ki ti avek li. E mintnan, konsernan ki bann leson ankor ki nou tire, nimero 1, se ki, donk la, nou fek dir ki bann la finn kas an diferan kalite group, pli pir ladan nou dir se bann mounafik. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa enn prev ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa konn ghaib. Donk la, li pou nou konprann zafer. Ena enn konsep dan din ki nou apel al-ghaib an-nisbi dan aqida. Donk, ghaib nisbi ki vedir? Ghaib nisbi vedir, se zis enn parti kiksoz ghaib ki Allah Taala finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se zis sa ki li kone, e an zeneral, li finn inform nou sa. Dan Soura Araf, Allah Taala dir, "ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء." Allah Taala, li desann sa, li pe raport parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Li dir, "ولو كنت أعلم الغيب." Si mo ti konn ghaib, linvizibilite, "لاستكثرت من الخير." Mo ti pou profit tou bann dibien ki ena, "وما مسني السوء." Okenn ditor napa ti pou tous mwa. Savedir nou get, konsernan sa evennman la, nou pou trouv ki pandan enn mwa, wahi pa'nn desann. Sa enn. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa pe kone li. Eski Aisha, sa parol ki rimer ki pe fane la, li vre, li fos, e anmemtan wahi pa pe desann, anmemtan pandan, savedir Allah Taala pou ogmant tes la, mem Jibril alayhi salam pa desann, pa vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan fason li dan dout, li dan konfizion, tank nou pa konfirm enn kiksoz, ki swa wi, ki li swa non, nou res dan dout. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan konfizion. Savedir, kan li vedir li dan konfizion, savedir li pa kone, li pa kone sipa Aisha finn so ladan, akoz nou gagn parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir li, dir li koumsa, "O Aisha, si arive to finn glise, to finn fer erer, retourn ver Allah Taala, me selman si arive to pa finn fer sa, Allah Taala pou prouv to linosans." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone li. Ki, si efektivman Aisha radiyallahu anha li pa finn fer sa, Allah subhanahu wa taala pou prouv so linosans. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem li, li pa ankor kone la. Me selman apre, par devan, kan Allah subhanahu wa taala pou donn li revelasion ki Aisha li inosan, kan Allah Taala pou desann ayat Koran, se a se moman la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kone, li ena sa sertitid la ki Aisha radiyallahu anha, li, li inosan. Me savedir, li pa kone ki ena dan ghaib li. Parey kouma ena sertin dimoun, zot pou pretann. Mintnan, lerla, apropo sa bann zafer la, nou pou gagn enn seri bann ayat Koran ki desann dan soura An-Nur, soura 24. Kot Allah Taala, ena, Allah Taala finn koz konsernan, finn proklam linosans de Aisha radiyallahu anha. Allah subhanahu wa taala, ena bann ayat Koran ki finn desann apropo ladilter, apropo met tas lor enn dimoun. Donk, nou pena enn seri bann verse ki Allah subhanahu wa taala finn mete. E normalman, nou pena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer mem fret enn bann sertin dimoun ki ti pe propaz sa bann rimer la. Zot ti panse ki, vedir, li enn sa zafer, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer donn zot 80 kou de fwet. Mintnan, konsernan Abdullah ibn Ubay, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn aplik, li bon nou kone ki nou pena okenn rapor otantik ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aplik sa 80 kou de fwet la lor Abdullah ibn Ubay. Donk, mazine bien, Abdullah ibn Ubay, kisannla, nimero 1, sef mounafik. Nimero 2, limem ki ti deryer larme. Nimero 3, limem ki ti dir koumsa, kan nou pou rant dan Madina, nou pou tir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, e li ti pe dir konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba, li ti pe fer zot dir koumsa, nouri to lisien, apre li mord twa. Nou, nou ena enn lot expresion ki enn tipe parey koumsa dan lang kreol, seki nou dir koumsa, nouri serpan, apre li pik twa. Donk, dan arab, li ena, nouri to lisien, apre li mord twa. Donk, li pe dir, aouzou billah, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek so bann sahaba radiyallahu anhum jamia. Me selman nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn aplik sa soz la lor li. Pou bann lezot, ena finn gagne. Donk, nou pou trouv ki, parmi bann ki finn gagn kout fred, e mem ena enn madam ki ti pe propaz sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer, nimero 1, se ki pa ti ena okenn prev kont li. Donk, ti ena zis, nou kone ki li finn propaz sa dan enn fason, nou kapav dir dan enn fason intelizaman osi, se ki, savedir ena li, avek sa, ena enn serk ki li vire, savedir sa serk, seki nou apel bann mounafik la, ki zot, zot si zot pe propaz sa dan enn fason ki nou pa pou kapav, kouma nou dir, nou esey remont lasours, lasours la, li pa vinn a Abdullah ibn Ubay. Sa enn. Deziem, se ki, savedir enn, pa ti ena prev kont li. Deziem, se ki nou ti mansionn sa bout kot ti ena diskision dan Masjid Nabawi ant Saad ibn Muaz avek Saad ibn Ubada, kot zot finn ariv a enn pwin pou tir kout sab. Savedir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti aplik sa lor Abdullah ibn Ubay, se ki sa linite mizilman la li fragmante. Savedir pou protez linite mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn prefere pa aplik pinision la. E enn lot fawaid ki Ibn Qayyim li mansione, li dir koumsa, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pa finn anvi ale so pinision, bann sahaba zot tou zot ti kone ki Abdullah ibn Ubay ena kelke bann ayat Koran ki finn desann lor li, e bann la zot, zot ti kone ki sa pinision la, Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv tou pou li dan lodela. E sa li vinn pli dir. Kan Allah Ta'ala, savedir, li pa fer enn dimoun pey enn parti lor later. Si Allah Ta'ala rezerv tou pou li dan lodela, li vinn boukou grav, li vinn boukou grav, pinision la, li vinn sever, li vinn douloure. E nou pou trouv sa mem prinsip aster ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti finn aplike la. Nou pou trouv ki par devan, bann sahaba pou reaplik sa mem prinsip la. Ki prinsip sa? Kan ti ena lamor de Uthman radiyallahu anhu, nou pou trouv ki ummat split. Nou pou ena enn parti ki finn swiv Muawiya, mem ena bann sahaba, radiyallahu anhu, e mem Muawiya osi, radiyallahu anhu, Rasoul sallam ena hadis mansione ki, "Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdihi wahdi bihi." O Allah, fer Muawiya vinn kikenn ki gide, ki bien gide. O Allah, gid li, fer dimoun gide par li, savedir tou bann sahaba. An zeneral, nou pa koz ditou konsernan bann sahaba, e an zeneral, nou pa dir ki seki finn arive, malgre ki finn ariv lager ant zot, finn arive ziska mem mor finn tir kout lepe. Normalman, an zeneral, nou pa rakonte, me selman, konsernan sa, enn zafer ki extra inportan. Se ki, dan toulede ti pe rod laverite, ki li swa Ali radiyallahu anhu, ki swa Muawiya radiyallahu anhu, bann la zot, zot pa ti gagn koupab. Kifer? Parski ti ena, se pa enn sel dimoun ki ti inplike dan asasinasion Uthman radiyallahu anhu. Me selman, par devan, nou trouv, nou pou gagn Muawiya radiyallahu anhu, li pa'nn fer bera avek Ali akoz sa. Li dir, li met enn kondision avek Ali koumsa, li dir li koumsa, rod sa bann koupab la, aplik had lor zot, savedir zot touy zot dapre sharia, bann ki finn fer krim touy zot parey. Li dir, lerla mo pou fer bera avek twa. Mo pou soumet a to lotorite. Me antretan, nou pou trouv ki letan inn traverse, bann la finn touy Ali radiyallahu anhu. Nou pou trouv ki letan inn traverse ankor, so garson pran, Hassan radiyallahu anhu. E Hassan fer enn zafer extraordiner, li donn pouvwar a Muawiya. Mintnan, letan li donn pouvwar a Muawiya, Muawiya ki finn fer, li finn pardonn, pourtan limem, swiv sa bien la, enn sahaba li. Pourtan limem, li ti met sa kondision avek Ali radiyallahu anhu ki rod bann koupab la. Me selman limem ki li finn fer li, li dir koumsa pardonn zot. Parski kifer, nimero 1, ti ena tro boukou dimoun ki inplike ladan. Deziem, kan to pou aplik lalwa lor bann la, sa pou al fer enn pli gran ditor. Savedir, tou sa bann tribi la pou al vire kont twa, to pou kas sa linite mousalman la. A se moman la, li ti pare, apre, lerla, se apre devan, apre ki li finn realiz sa, li pa ti aplik, li pa finn ale, alor, kouma dir, alor, kouma ti pe insit dan lepok, kan Ali ti fek vinn kalif, li ti pe al rod bann koupab la, et cetera. Li pa finn fer sa, li finn arete, li finn pardonn zot, li finn arete, li finn pardonn zot. Sa mem prinsip ki zot finn dedwir, se sa evennman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn aplik sa lalwa la. Mintnan, deziem zafer ki nou ena aster, se ki nou ena lager Ahzab. Sa la, se ki nou apel lager Khandaq, pli nou apel li Ahzab. Ahzab, se pliriel de Hizb. Hizb ve dir enn parti, enn group. Ahzab ve dir plizier group. Kifer apel li Ahzab? Nou pou ena plizier group ki finn zwenn ansam pou vinn kraz Lislam. E la, nou pou trouv enn zafer extraordiner. Nou pou trouv ki, donk, Ahzab, kouma li koumanse? Kifer finn ariv sa lager la? Donk, nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, donk, premie zafer, ki lane Ahzab finn arive? Ena diverzans parmi bann savan, enn parti dir katriem lane Hijra, enn parti dir sinkiem lane Hijra, e pou nou, nou pa pou al rant dan sa detay la, parski pou nou, li pa tro avans nou gran kiksoz. Mintnan, kifer finn ena sa lager la? Sa li inportan pou nou. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou dernierman, kelke semenn de sela, nou ti fer expilsion Banu Nadir. Nou ti explike kouma bann-la zot ti plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena finn ena plizier tantativ de mert lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot finn kas trete de Madina avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ziska dernie ler kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan ti ena enn sahaba ki ti, par erer, li finn touy de dimoun, savedir ti ena diya 200 samo, Rasoul sallam ti finn dan kontra, ti dir koumsa, kan mizilman pou an difikilte, zot pou ed mizilman mem finansierman, e mem kan zot, zot an difikilte, bann Zwif, mizilman osi pou ed zot mem finansierman. Donk, dapre sa trete la, Rasoul sallam inn solisit a zot led. Me selman zot, zot dir koumsa, Ya Rasoulillah, zot dir, "O Muhammad, inn ariv ler pou to vinn get nou." Donk, ki zot vinn fer, zot la, zot ti koumans dir, zot fer enn reynion sekre. Apre sa, ti ena enn seki nou apel grind mill, savedir bann ros ron ki zot ti pe servi, zot pe roul sa pou zet sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallam, par devan, an bref, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, seki li finn expilse zot, expilsion imedia. Depi dan Madina. Nou ti finn rakont an detay, zot kapav get bann seki nou finn fer. Donk, la ki'nn arive, kan nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konfiske zot property. Savedir, bann-la, zot ti aranz bann for. E la, li bon nou konpran enn zafer. Enn for, se pa enn zafer ki nou aranze dan 1 an, 2 an. Li kapav pran 5 an, li kapav pran 10 an. Li pa parey kouma enn lakaz mem, li deza pran letan. Enn lakaz, li deza pran letan. Imazinn enn for aster. Donk, zot pran boukou bann ane, li pran pou aranz sa. Deziem, zot ti ena seki nou apel agrikiltir. Sirtou nou ti dir tam. Enn tam, li pran anviron 10 bann ane, savedir pou li raporte. Savedir, bann-la, zot ti ena par ektar, par arpan, par plizier arpan par ektar verze, tam, dan Madina. Savedir, zot finn kit tousala. Donk, la ki'nn arive, pou zot, savedir, enn fason, pa fer zot ditor. Me selman, lot kote, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer inzistis ar bann-la. Parski, enn, a plizier nivo, plizier repriz, zot finn kas trete. Ek deziem, mem zot finn plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, Rasoul sallam, nou ti dir, zenerozite ki li ena, seki li finn dir zot, zot kapav pran tou seki zot anvi, zot ale, zot bann zafer, pran zot bann zafer, zot ale, nou pe les zot ale, nou pe les zot lavi, enn, nou pe les zot ale. Deziem, nou pe les zot lavi sov. Trwaziem, zis de zafer, Rasoul sallam dir zot kite, la zot property, zot pa pou kapav pran zot later. Ek deziem, zot bann zarm, zot bann armir de ger. Sa, zot bann fles, lepe, arpon, et cetera. Nou ti dir ki sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn konfiske. Donk, pou zot, savedir la, enn, konsernan dibien, zot pe anvi rekiper sa, Banu Nadir, zot ti ale, nou ti dir, kan zot ti kite, zot ti al Khaybar. E deziem, seki zot ena enn lennmite extraordiner anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, radiyallahu anhum. Donk, pou zot la, ki zot finn kalkile zot, zot finn anvoy enn delegasion, savedir zot sorti depi Khaybar, zot ena enn delegasion ofisiel, zot finn vinn Makka. La, kan zot finn vinn Makka, savedir, dan Makka, pou ena plizier bann lider, e an premie, kouma nou finn dir, savedir lider indiskitab, savedir valer aktiel dan sa lepok la, sete Abu Sufyan, radiyallahu anhu. Savedir, a lepok la, li pa ankor vinn mizilman, selman, letan bann-la finn vinn get li, mintnan, Quraysh, zot get determinasion bann mizilman dan lager, zot pa ti pe rod lager dan enn fason. Zot pa, dan zot plan la, a valer aktiel, pena, zot pa pe anvi al lager avek bann mizilman. Parski kifer? Ena boukou dimoun finn mor, ekonomi, et cetera. Me lot kote, aster, mizilman, kouma nou dir, inn koup sa larout ki zot fer komers ver Lasiri, Damaskus. Donk, la ki'nn arive, savedir, zot finn, kote ekonomi, zot finn andikape net konpletman, zot, kouma dir, nou finn paraliz zot, parski bann mizilman finn met enn anbargo, kouma dir, lor zot, ki zot pa kapav, bann mizilman pe veye tou le de kote, ki mizilman li atak zot. Me selman, kouma nou finn dir, sa lepok la, kouma dir, zot pa pe gagn sa kouraz pou ale pou al afront bann mizilman, kouma dir, tousel, zis Quraysh, parski, kouma nou finn dir, seki finn arive. Donk, ti ena, savedir finn ena de afrontman ant mizilman avek bann Quraysh Makka. Premie afrontman, sete lager Badr, kot zot, kouma nou dir, bann mizilman finn gagn enn viktwar ekrazant, e bann la, zot finn gagn enn extra gran defet avek bann mizilman, sa premie. Deziem, aster, dan lager Uhud, nou dir, nou ti explik sa lager la bien, nou ti detay li bien, nou ti dir osi, eski li ti enn viktwar pou bann mizilman oubien li ti enn defet. Donk, konklizion ki nou ti dir, selman kan touzour nou refer bann video avan, nou ti dir ki dan lager Uhud, seki mizilman inn atenn so lobzektif, mizilman inn gagn pli boukou mor. Bann la inn gagn mwins mor. Me mizilman inn atenn so lobzektif dan lager la e bann la pa'nn atenn zot lobzektif. Ki vedir mizilman inn atenn so lobzektif, bann la pa'nn atenn zot lobzektif? Nimero 1, seki mizilman, dan zot lobzektif, sete defann Madina, defann bann madam, defann bann zanfan. Bann la inn reisi ladan. Sa zot lobzektif, zot target, zot obzektif finn atenn. Bann moushrik Makka, zot, premie zafer, eliminn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, obzektif fail. Deziem obzektif, touy bann sahaba, eliminn Lislam, obzektif fail. Trwaziem obzektif, pran bann madam, pran bann zanfan dan Madina kom bann esklav, obzektif fail. Katriem, zot ti ena pou pran, on va dir, bann rises ki ena dan Madina, savedir, sipa, bann la zot bann mouton, zot bann seval, et cetera, et cetera, zot bann zarm, zot bann weapon, et cetera. Tousala fail. Savedir, kan nou pou get bien, letan nou pou get dan tou lang ki ena, dan tou sfer ki ena, nou pou trouv bann la, zot, malgre ki nou pa dir enn defet, me zot pli pros avek defet ki enn viktwar. E mizilman, malgre nou pa dir zot fer viktwar, me selman pou zot, li pli pre avek enn viktwar, parski zot, zot reisi, kouma nou dir, li finn target sa. Donk, savedir, pou zot, pou mizilman, enn lager, zot finn gagne. Enn lager, zot pli pros avek gagne, malgre nou pa dir zot finn gagne. Tandis ki lot kote, bann kafir, enn zot finn perdi, perdi, lot la osi, zot pa kapav dir, kouma dir, zot finn gagne. Donk, e nou ti dir tou manier ki landime Uhud, seki nou apel Hamra al-Asad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy enn delegasion bann sahaba pou ale lager kont zot ankor, e nou ti dir ki bann sahaba finn kanpe 3 zour par deryer montagn, pe atann zot, bann la kone bann sahaba, pe atann zot par deryer montagn, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn zwenn zot, zot pa finn vini, zot pa finn fer alterkasion avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, mintnan, letan bann la finn avoy sa delegasion ofisiel la, kouma nou dir, bann la, kouma dir, zot koumans gagn kouraz aster. Gagn kouraz pou al lager Quraysh. Quraysh gagn kouraz pou li al lager, parski ki fer? Enn, li pa tousel. Deziem, bann la pe mobiliz enn gran larme. Donk, bann la finn fini, savedir zot finn avoy sa, zot finn avoy anviron tou bann sef tribi de Banu Nadir, savedir ti ena Salam ibn Abi al-Huqayq, ti ena Huyay ibn Akhtab, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi pou vinn par devan, mère des croyants, nou ena Kinana, nou ena Ibn Rabi'a, nou ena lezot ankor. Savedir tou sa, sete bann sef tribi Banu Nadir ki zot, zot finn ale, zot finn al negosie avek bann Quraysh Makka. Mintnan, kan Abu Sufyan finn trouv zot, Abu Sufyan, li demann bann la koumsa, malgre ki li kone ki nou ki ti pli pre avek bann Zwif, savedir kote aqida, kote domenn lezislasion, et cetera. Li pe dir bann la koumsa, kisannla ki pli laverite, savedir nou, savedir bann moushrik Makka, oubien Muhammad. E la, bann Zwif ki zot finn dir zot, zot finn dir, malgre ki zot kone, se bann mizilman ki ti pli pre, savedir, nou ena wazou, nou ena namaz, nou ena lapriyer, savedir bann la si zot ena wazou, zot ena lapriyer preske parey, boukou zafer similer, boukou bann parol, et cetera. Donk, malgre sa, ki zot finn fer zot, zot koz manti. Zot finn dir ki bann moushrik dan Makka ki pli pros avek laverite. E malgre ki bann la zot kone, se bann la, se bann idolat, se bann moushrik. E Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn ayat Koran, kot Allah ta'ala dir, "Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lilladhina kafaru هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Soura 5, soura 4, soura Nisa, aya 52, 51, 52. Allah subhanahu wa ta'ala, eski to pa finn trouv bann ki finn gagn enn parti de نصيبا من الكتاب, enn parti de liv. يؤمنون بالجبت والطاغوت. Zot amenn iman dan jibt ek dan taghut, e zot pe dir avek bann ki finn fer kouf, sa bann la, zot pli pre avek laverite ki bann ki finn amenn iman. Donk, savedir pou sa rankont ki zot finn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn ayat Koran. E la, li bon nou konpran enn zafer, se ki toulede ti ena enn lobzektif an komin. Toulede ti ena enn lobzektif, savedir ki li swa moushrik Makka, ki li swa bann Zwif, zot ti ena enn lobzektif an komin, savedir kont bann mizilman. Nimero 1, seki ete, se detrir Lislam. Savedir, Lislam, li enn menas pou zot. Enn menas direk pou toulede. Deziem, se ki toulede, anmemtan, kote ekonomi, se bitin de ger Madina. Mintnan, pa fini, bann la pa fini, savedir bann la, la zot fini gagn bann alie la. Zot fini gagn, pou ena bann Zwif, pou ena bann Quraysh. Mintnan, kan zot pe gagn Quraysh, savedir Quraysh, li ki li pou ena, li pou ena enn ta bann ti tribi anba li. E sirtou, savedir kan li pe traverse lor sa lalign kot li pou al ver Lasiri la, savedir ti ena bann tribi avwazinan de kote, zot ti zot bloke, zot ti, koumadir, gagn, vi ki, savedir Quraysh pa pe ale, zot ti zot sibir seki nou apel collateral damage. E la, savedir kan Quraysh li pe lager, li rant dan sa lager la, bann la si zot pou ansam avek li, li pou gagn tou sa bann ti ti tribi la, ki zot pou vinn alie avek Quraysh. Mintnan, kan zot finn fini avek Quraysh, savedir nou ena Madina, o milie Larabi, anba li, nou ena Makka. Dan lenor, nou ena enn gran tribi, enn gran, gran, gran tribi, ki bien koni dan Larabi ziska zordi, li apel Ghatafan. Ghatafan, li ki ete li, li enn tribi, seki nou apel mersener. Mersener ki vedir li, koumadir li sanze vit vit, li kot li gagn pli for, li ale, e bann la zot, zot ti pe atak bann karavann dan dezer. Savedir enn de bann fason ki zot, zot ti pe gagn pin, savedir zot pa ti ena kot etid, pa ti ena nanye. Donk, bann la ki zot fer, zot al get sa tribi Ghatafan la. Ki zot finn fer? Zot finn demann Ghatafan 6000 dimoun. Zot finn demann Ghatafan, sa tribi mersener la, 6000, savedir bann solda, pou ekip zot, pou donn zot manze, pou donn zot bwar, et cetera. E anmemtan, savedir kom bitin de ger, pri ki zot pou gagne, se ki de Khaybar, li ti parmi, parey kouma Madina, Khaybar se enn plas ki so terin agrikol bien, bien fertil. E li ena par, koumadir, par plizier ektar verze tam, bann la finn promet bann la ki enn an rekolt nou donn zot kado. Enn an rekolt a sa tribi Ghatafan la, nou pou donn zot kado. E antou, savedir zot, zot finn elev enn larme anviron 10 000 solda. Zot finn elev enn larme anviron 10 000 solda. Mintnan, savedir sa lager la, li ti kot premie relizie, bazan lor iman kont kouf. Deziem, ena so kote politik. Quraysh inn perdi power, pe koumans perdi power, pe koumans perdi sa lotorite, sa monopol ki li ti ena dan Larabi. Trwaziem, anmemtan, li ekonomi, savedir toulede, ki li swa bann Zwif, zot finn perdi zot bann for, zot bann agrikiltir ki zot ti ena dan Madina, e osi, konsernan Quraysh, savedir li so pilie ekonomi, pli gran pilie lekonomi ki li ti ena, savedir sa de komers ki li ti pe fer, enn al ver Lasiri avek Rihlat ash-Shita'i was-Sayf, tousala, koumadir, de lavenn-zig la, koumadir, inn koupe. Donk, la, anmemtan, savedir la, nou gagn enn trwaziem alie, savedir seki nou apel Ghatafan. Savedir sa trwa la net, zot finn elev enn larme 10 000 dimoun. Savedir dan Larabi, zame finn gagn enn larme koumsa, ki vedir ki pe sorti, ki pe al lager dan so listwar, koumadir, valer aktiel la. Savedir nou pran sa lepok, seki nou apel Jahiliya, parmi bann Arab, zame finn ena dan zot listwar. Ti ena bann lager tribal, enn tribi kont enn tribi, parfwa li vinn de, sa gagn enn de alie par isi, lot la gagn enn de alie par isi. Savedir, forse nou kapav gagn 1000 dimoun, bann zafer koumsa, 1000, maximum, dizon nou kapav gagn 2000. Me nou pa ti pe gagn bann gran, gran lager, savedir kot plizier milie dimoun dan enn sel larme. Donk, la, ki'nn arive, bann la zot, zot finn fini. Savedir Quraysh, li amenn 4000 alie. Bann Zwif, zot pou finans lager. Ghatafan, li pou amenn 6000 solda parey. Quraysh 4000, isi 6000, sa fer 10 000, pou finanse, alor, li par bann Zwif. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ti ena bann rimer ki ti pe sirkile ki bann la zot pou vinn atak Madina ankor. Donk, touzour, Madina, li seki nou apel lor alert, alert rouz, kouma nou dir, premie zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn avoy so bann espion, li finn konfirm. Kouma li finn fini konfirm enn mesaz la, premie zafer ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, se, donk, ena enn gran proverb ki dir koumsa, "If you fail to plan, you plan to fail." Si to finn fayir pou fer enn plan, savedir to pe plan pou fer fayit par devan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer ki li fer, dan so labitid, nou trouv li finn fer sa dan Badr, li finn fer sa dan Uhud, e li finn fer li parey dan Ahzab. Ki li finn fer? Li finn fer enn emergency meeting avek bann sef, savedir zis bann latet, bann o grade. Aws avek Khazraj, li finn fer enn shura avek zot. Apre, kapav ti ena ankor bann lezot bann sahaba dan bann Muhajir ki experyanse, ki ena konesans. Savedir, anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam profit avek zot. E la, li mont enn zafer ki inportan, se ki dan shura, to gagn plizier lespri, sa enn. Deziem, sakenn get sa dan enn lang. Deziem. Trwaziem, to gagn plizier knowledge, plizier background knowledge ki pe vinn avek twa dan enn sel platform. Katriem, to gagn plizier lexperyans. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet ki ena wahi, li gagn wahi avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Selwi ki zame li dir enn kiksoz par so hawa, exsepte wahi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Donk, kan li pe fer shura, bann la pe gete ki stratezi aster pou kapav servi. Donk, letan pe gete, la pou bizin defann la. Zot pa le, zot ena enn lexperyans Badr, zot ena enn deziem lexperyans ki nou apel Uhud. Uhud, zot ena enn lexperyans bien amer avek bann, zot pas enn moman bien, bien difisil avek bann Quraysh Makka. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kote, savedir kote li, kote bann sahaba, zot pa ti depas 3000 dimoun. Ena dir 2500, ena dir anviron 3000, me zot ti anviron ant sa bann sif la, savedir zot apepre la, enn tier larme ki bann la finn leve. Savedir bann la 10 000, isi, apepre, swa 2500, 3000, savedir zot anviron swa enn kar oubien enn tier, anviron sa bann sif la. Donk, zot pa ena anvi revinn parey kouma Uhud. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe met enn bon planning, enn bon gete ki pou fer. Letan li pe gete aster, li vinn, letan li pe fer shura, zot pe desid ki stratezi nou pou servi. Nou parey, swa pou sorti dan Madina, pou al lager zot, pou al afront zot, swa pou res dan Madina. E li ti enn zafer ki Madina, dan so listwar, sel plas dan lemond ki dan so listwar, zame li finn sibir defet. Savedir, zame bann la finn reisi anprizonn so bann, dan so listwar, so bann abitan. Donk, bann la, zot finn desid pou res dan Madina, sa premie zafer. Deziem, ki stratezi pou servi, aster kouma pou defann? Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe demann zot tou, la, nou ti ena enn sahaba ki apel Salman al-Farisi, radiyallahu anhu. Donk, dan sa lager la, bann la servi so stratezi. Li, li ti dan Pers. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Be dan Pers, kouma bann la fer kan zot ena kont lennmi?" Donk, li dir koumsa, kan nou fer fas avek enn gro lennmi, nou panse ki, va dir, lennmi la, li kapav anvayir nou, premie zafer, nou fouy enn trou. Nou fouy enn trou, savedir nou delimit nou avek sa lennmi, lennmi la bizin, de fason li pou bizin kontourn sa trou la pou vinn fer fas avek nou. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek lakorite de bann gran sahaba, se sirtou sa bann sef tribi ki ti ena dan Aws avek Khazraj, zot finn dakor pou al lor sa stratezi la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn al fer enn site visit. E la, li pou nou konprann zafer, savedir pran depi ki, va dir, bann la pou vinn atake. Depi ki Rasoul finn fer sa shura, ti ena anviron 10 zour. Savedir, pou nimero 1, zot ena seki nou apel time constraint. Savedir, ena fakter letan ki zot bien pran an konsiderasion. Savedir, zot ena zis 10 zour, zot ena enn letan ki bien, bien limite pou zot kapav prepar zot. Donk, Rasoul, premie zafer, li finn ale, li finn al fer enn site visit. Ki li finn fer, li? Li finn gete ki plas, la bizin, ale la, stratezi, bizin, bon, ki stratezi pou servi, ki plas ki nou pou bizin aplik sa stratezi la. Donk, li finn ale, li finn fer enn site visit, li finn al gete. E la, li bon nou konpran enn kit lezerman seki nou apel topografi de Madinatul Munawwara. Donk, Madina Munawwara, li pa kouma Makka. Makka, li soz, li montagn. Kan zot pou mont, par exanp, lor Jabal Nour, kan zot pe get dan lorizon, zot pou trouv montagn la, kouma dir, li ale vag, vag, vag. Montagn la, apre deryer montagn, lot montagn, lot montagn, partou 360 degre, zot pou gete, zot pou trouv, koumsa, zot gagn letan, on va dir, ena bann, seki nou apel, on va dir, kamera, par lor YouTube, zot pou gete, ena ki, on va dir, ki finn fer so 360 degre. Zot pou trouv ki li montagn, montagn. Madina, li pa koumsa. E la, li bon nou konpran enn zafer, se ki enn dimoun si li konpran terin bien, malgre avek enn tigit larme, li kapav, par lord Allah Taala, li kapav fer viktwar. Li kapav fer enn zoli viktwar ekrazan. Si li konn so terin bien, e ki stratezi li pou aplike. Mintnan, sa, larme 10 000 dimoun, li bon nou konpran lot zafer. Setadir, kan nou pe dir enn larme 10 000 dimoun, se 10 000 dimoun ki pe bouze. Mintnan, kan nou dir 10 000 dimoun nou bouze, li bon nou konpran zafer. Ena ki pou mars apie, ena ki pou ena gro gro sak lor zot ledo, anmemtan zot armir, anmemtan zot zarm, setadir li lour, li fatigan, pou, va dir, tou sa, tou zarm, soz. Ena bann lager kot, kan zot finn fer sa bann solda fer long parkour koumsa, ena boukou solda finn mor. Parski li fer parfwa tro long parkour, sa enn. Mintnan, anmemtan, pou ena zot zanimo, kan nou pe dir zot zanimo, ena de kalite zanimo ki zot amene dan lager. Enn, nou pou ena seval, samo ki zot partisip dan lager. Lot kote, nou pou ena bann samo ki zot pou amene pou zot koupe pou zot bizin nouri larme la. Sa, lager, li kout enn fortinn touletan, ha. E bizin plan kouma pou nouri sa larme, parski larme, sa mem to manpower ki to ena, e to pou bizin nouri sa larme la. Donk, bannla, zot pou ena so bann zanimo, seki nou apel livestock, savedir pou nouri zot pandan sa period letan ki zot pou res la la. E anmemtan, zot pou ena zot bann materyel ki zot pou servi. Savedir, par exanp, zot bizin ena latant, aswar pou zot dormi, zot bizin amenn sipa dibwa pou fer dife, et cetera. Kelke bann zafer koumsa. Donk la, li bon nou konpran zafer. Kan enn larme li gagn terin plat, li fasil, li ale, li flo. Mintnan, ena bann plas ki larme, avek 10 000 dimoun, li vinn, sa, mobilite larme la, li vinn difisil. Donk, Rasoul sallam, li konn tou sa bann, Rasoul sallam, li ti enn komandan militer, li ti enn fin stratez, fer atansion. Donk, ansanm, nou pe get Madina. Donk, Madina, nou ena de kote, seki nou apel volcanic land, inpe montagne, si zot le. Savedir, li pa pratikab, li pa enn bann terin plat, li bann terin rose, parfwa, va dir, ena bann fisir ladan, nou apel li, an arab, Harra al-Sharqiyya wa Harra al-Gharbiya. Donk, ki vedir li pa pratikab, kot larme pa pou kapav vini dan fason, va dir, lans enn atak, 10 000 dimoun, va dir, pa pou kapav vini pou atak enn sel kou. Savedir, li pou difisil pou zot. Lot kote, aster, lot kote, dan lesid, ti ena boukou bann lakaz, e savedir, larme la, li pa flo ankor parey, e sirtou ti ena boukou bann pie, bann verze, tousala. Savedir, enn larme, kan to pou lager, to pou lager fas a fas, savedir, souvan zot pou rod, va dir, bann plas, bann laplenn, pou zot lager. Savedir, pou laba la osi, li vinn extra difisil pou ki sa 10 000 dimoun la, zot penetre, zot infiltre enn sel kou. Mintnan, si zot pou esey mansionn trwa plas la, les ek lwes, ek sid. Dan tou sa bann plas la, savedir, si to ena bann arse, pou fini gagn zot, zot pou fini tonbe. E bann la osi, parey kouma Rasoul sallam, li pe fer so plan, se bann la osi, zot kone zot ena zot plan. Mintnan, ar bann la, nou ena ki ena, nou ena Banu Nadir avek zot. Savedir, Banu Nadir, li konn topografi Madina bien. Zot inn res ladan pandan, depi zenerasion an zenerasion, zot finn res laba. E zot inn lager osi, parski kan zot ti laba, souvan ti ena lager swa ant Zwif avek Zwif, oubien ti ena lager ant Aws ek Khazraj, kot sakenn ti, ena ki ti alie avek Aws, ti pe lager kont Khazraj, ena ki ti alie avek Khazraj, zot ti pe lager avek Aws. Savedir, bann la, zot osi, zot inn grandi enn tipe dan lager, zot konn lager ase, zot konn stratezi lager, zot konn topografi laba, e zot kone ki, va dir, sa terin laba, li pa pratikab. Donk, sel plas ki zot finn mete, se dan lenor. Donk la, nou pou trouv kot li ase pre avek Masjid Nabawi, ena. E sa plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn swazir la, donk, se enn semin ki li plis ki 1 kilomet sa. Donk, ena mem ki finn mansionn 5 kilomet, ena liv listwar mansionn 12 kilomet. Pou nou, li pa inportan sa longer ki ete la, me selman li ti ase long. E mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, premie zafer ki li finn fer, li finn get sekirite madam avek zanfan. Donk, bann la zot, zot ti ena enn fortres, bann mizilman dan Madina, zot ti ena enn fortres ki ti apel Al-Haritha, ki bann la mem ti monte. Donk, ki li finn fer? Li finn fer tou bann madam ek bann zanfan, savedir ale al met zot laba. Savedir kan li pou al met sa bann la laba, enn, bann la pou zot sekirite mem, zot ase sekir kan larme mizilman pe lager par isi. Deziem, enn misie li, so moral, li ase ot. Savedir li kone ki so madam, so bann zanfan, li ase an sekirite, li pou lager pli bien, li motive pou li lager. Li pou ena plis determinasion, savedir li pa pou fatige moralman, li ena enn sertenn lape interyer, li safe, li kalm, pou li kapav lager. Donk, sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa. Deziem zafer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, antan ki enn lider, li ti enn role model. E la, li bon nou konpran zafer. Nou ena enn sel threat, enn sel menas, ki ete nou konn enn tribi Zwif dan Medina. E Rasoul sallam, kouma dir, dapre trete la, zot sipoze ed mizilman, zot pa sipoze interkal dan bann problem ki mizilman ena avek bann moushrik Makka. Rasoul sallam ti met sa bien kler avek zot. E Rasoul sallam, an mem tan, on va dir, ena enn ley lor zot, parski fer bann la zot, ninport ki ler, zot kapav fer traizon, ninport ki ler, zot kapav kas trete, ki efektivman zot pou fer ankor dan sa lager la ki par devan, nou pou fer expilsion de Banu Qurayda. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer, li finn partisip avek bann la. Donk, li ti enn role model, li ti enn lider. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti sa lider, kouma nou dir, ale twa zom fer sa, twa fer sa. Non, Rasoul sallam ti met lame dan lapat. Savedir, li ti, kouma, toultan, on va dir, dan tou bann lager, dan tou bann fron, Rasoul sallam ti devan. Mem dan bann travay, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti par devan. Savedir ki li ti pe fer, li ti pe donn bann la koudme pou fouye, li ti ansam avek bann la. Enn zafer extraordiner ki ena inpresionn mwa dan sira, se ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran manze, li ti pe pran parey kouma bann la, li pa ti pe pran plis nanye. Enn zafer extraordiner sa. Mazinn enn lider la. E dan fason nou kapav dir, parfwa li mem, li ti pli fatige ki bann la tou. E nou pou gagn Bara ibn Azib, radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot ti pe gete, donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann pwal lor so lestoma, li dir ki tousala, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe desann, ti pe sarye disab, later, et cetera, kan zot ti pe fouye, donk nou pa kone si zot ti pe sarye par panie, par ki zot ti pe sarye bann soz la, me sa ti pe fann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor so par devan, li dir, tousala ti kouver net. Tousala ti kouver net avek later oubien avek disab. Sa li montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, enn sel zafer pou nou kapav konpran. Zordi, par exanp, kan nou mazine lontan, kan dimoun ti pe mont lakaz, ti pe fer lafouy, nou pou trouve ki kalite zot ti pe fouye. Dimoun la ki kalite sal li vini. Donk, mazine bann la, si zot pe fer lafouy la avek lame, mazine pa ti ena katapila, pa ti ena bobcat, pa ti ena nanye. Sa tou zafer zot ti pe fer lame, lame. Donk, mazine, pandan sa 10 zour la, kouma nou dir, travay preske enn lazourne, petet osi enn zour, petet zot ti travay enn tipe pandan lanwit, nou pa kone. Me zot vinn bien fatige pou sa, pou vwala zot resi kapav fer sa long transe la. E inshallah, semenn prosenn nou pou get lager la. Ki Allah Taala met konpreansion dan nou leker. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.